kami mbue bujur, bas kam enggo ngalo-ngalo kami. Radu beras ibereken santapen daging kula, meriah ukur kami. Tentuna mbelin pengarapen kami, kira kami baba pasu-pasu tengah jabun. Ya, kekelengen Mamre, ondi kam erbelas kerna temata bas berngi sendah, ondi catat-catat kami, luar biasa, dengan kas meriah, enggo dat itafsirken sekalak, kerina enda enggo jelas. Jadi, tambah kami nari sitik, selaku kesimpulenna. Beritaken berita si meriah. Tentuna, adi kataken beritaken, tapi cilang lit nge lebe sibegi. Sabap adi la sibegi, kai siberitaken begi kin. Sipeduaken siidah. Banci siberitaken. Siketeluken sigejap. Kita banci berita. Umpamana, adi sibegi, tentuna arah kita berjumpa sama-sama yang lain, sibegi banci siberitaken tah kage isina. E maka siidah. Tentuna arah siidah, tentuna la ia reka saya, kita kena. Kai siidah ndai, ikut ras buktina. Contohna bagi pertuanta, enggo ia ku Jerusalem. Sibegi ras si tegena. Cara iberitakenna sekokak kita ada yakin bagena. Sebab ia enggo ku ja idahna. E maka sigejap. E maka siberitaken contohna. Aku gundari dah kam enggo agak hipertensi. Tentuna kai nge tambarna si kuban cocok bas aku. Ya, terapina pagi-pagi kenca bangun, minum air angat 200 mililiter, kulakuken 2 minggu enda berturut-turut, kayaknya stabil. Kugejap, tentuna kuberitaken sendah. Si telu enda enggo pokok utama. Ya, adi bage masuk kita tema enda. Kita pulung. Tentuna me la ngadi bas kita. Apa bagi temanta si la reh, siberitaken. Kami ngerembai pulung sekian kalak. Man kami, lit kami terlambat sekian kalak, ku ja kena. Kan motivasi ya kai. Kai penyebabna kin la reh. La seh mau-mau bas WA. Sama enda kita pulung, oh, kita jumpa, enggo sidah. Maka sibegi. Kata Dibata si sendah, enggo nggeluh bas kita, sikataken kalak. Man temanta lebe selaku Mamre, jenari kari rikut ras misi gereja, sekali rumah kataken man anak jabuta. Tema kami sendah bage ninta lo kau tamdem langsung. Nah, jabuta ka sikataken. Nah, maka sigejap. Ada kan gejap penting man kita. Adi disakap luar biasa atau biasa-biasa atau enggak, pemerintahan kami ndai bage. Maka pagi bas kam, ban ka pagi bage kaya, kami sekejap. Mande kami ja, ada pengejapan. Jadi, si telu enda be kata kunci kita berita. Ya, kekelengen Tuhan, jenari kita bercerita secara doni lebe. Berita si meriah. Mungkin nin bas WA-ndu piga-piga wari si lepas. Enggo tubuh anak kerengenta senina turangta, Adek Carlos. Alu mejuah-juah sehat. Maka kita baca saya senyum. Tapi kita sendiri kai. Berita kegeluten ukur bagi kataken Mamreta ndai. Kai ka nge den wali kota nggasi-gasi bagi kalak rena gabat. Lalu ngadaina si deban. Kam gelut nge ukurta megisa. Aku pikir kuan pertoton kola sempat kerina terjadi huru hara. Kita kegeluten megi. Secara nasional, secara umum. Secara pribadi pe, bas jabuta pe, sibegi kang berita-berita bulut. Mungkin la siangkan di tengah jabu, tah kai, kan berita bulut. Jenari, si terakhir kali berita enda, berita la siakap senang. Pendeta Cedate. Jadi kamu agak susah kalau kita mencerna itu. Si enda, adi aku secara pribadi, tah kita pikirna enggo senanami. Pendeta Cedate, dah kami suka nge, sadisna siakap nggejapkensa Berita Cedate. Aru. Rasa pe ka kap enggo si ndatken Cedate yang bersangkutan ka. Nah, ibabe kami kari ku jenda, enda merupakan pergegehenlah man kita. Sebab kuakap mende baca-baca enda agak berat nge enda nerangkenca ate. Berita si meriah. Ya, kekelengen Tuhan, ntah kesaksian nge ntah kai, ntah seri kerahlang kita kerina peserikenca. Aku secara pribadi lebe, kuakap lebih kurang 2 minggu sampai langa itangkuhken kuasa ni Dibata. Laus manakta. Enggo bali ras tema enda ndai bena-benana ku geng, ku gejap. Bali ka langkah, bali ka langkah. Enda kin upahna jadi ngaloken cerayana tu kam. Bas ayat si 10 si pemene ndai, ipandang-pandang ningen e, ipandang Jesus na pe arah kam, aku pe secara manusia, kupandang, wah, nge enda Tuhan enda, enda kin nge enda si harus kualoken. Labo pada selesai. Tapi ya, erkiteken kerina serayan gejap. Enggo ngaloken Berita Si Meriah, la putus bas ia kuasa Kesah Si Badia, erbecak ia reh ngalo-ngalo aku ku rumah, lang aku lentuk reh. Kam Berita Si Meriah pada saat saya bas serayan e, turah. Ola sempat bene serayan si nandangi takuken. Lang adi lang, tidak nak andai, saya berkota namanya nak kau bur. Di piga-piga ni penungkunen bas kam, Semambareta Pak Glory. Ise nge ndia anak-anak Tuhan si perbetel si kita kerina, enggo si begi enda labo kami kenca serayan, kam pe. Kerina kita sepulung enda enggo jadi perbetel si meriah. Sebab kai enggo makuken, enggo kinitekenndu megi. Enggo kami beridiken. Enggo arus. Jenari ndai penungkunen si Mamre, pe aku diskusi pagi kami ras pendeta kari, arah pertua pe kami diskusi. Gua makana kalak si ndekah serayan tah pe rasul matena sengsara ndai. Pe aku agak ate kangku agak ndai penungkunen ndai. Tersungkun ukur jadi penungkunen begitu. Tapi kutangkap pas firman sapala kuinget, ise si mate erkiteken aku, yang geluh ka ras aku, kene. Adi erkiteken Jesus nge mate, kan biar. Enggo jaminina. Jadi kita pe pagi dina erkiteken beritaken Berita Si Meriah, maka kita lewat, jangan takut. Kalau kena. Tapi diberitaken provokator, maka kam dipepeki kalak, iya lo, kalak balik, kan begitu. Itu inilah. Sada jaminan. Ya, besarlah, babahan lagi. Nggarai ka deh berita-berita si meriah. Berita apa? Ya, tentuna risiko man bandu sendiri. Badina erkiteken kata Kristus, tak erpei kam tengah kerangenna, lit tantangen tak kai mate, guna Kristus. Mulia ka kami. Jadi, guna Kristus. Ya, jadi kekelengen Tuhan, ndai kata si pernah kusampaiken, bertepuk sebelah tangan ndai. Eda kam sesuai ras jute, pandang-pandang, ipandang kami kang kami. Nutus nge tah la, nutus nge tah la. Harus kita cakap perlonggar nge enda kerina. Sebab kai pe ningen aku secara pribadi, kai pe permasalahan do jokri lo kuta e. Tapi labo mungkin pagi adi terang e reh, gelap e, gua bas gelap e teridah. Jadi nina panina, masuk masuk kiri, keluar kanan. Tapi benen. Oh, pandang kami. Pandang kami. Cuma pagi diskusi kami ras rene telu. Ras pengurus PJJ. Kuasi diskusi nana, tentu pandang-pandang ne bage kam, tua Jerusalem mandang muridna. Anak enda, nana kata nina aku, lang tau, kata nu kubiarna kai, kata nu, kalak mate pe pegeluna kapi kurang bas ia kesah ndi. Pe la tek. Sebab musuh bas ia paksana. Termasuk kita pe. Adi kencang reh gelombang reh dusun e, manusia biasa kita. Banci je, nintang man Dibata, enda kine si bagusna Tuhan ninta kang. Jadi pandang-pandang. Termasuk ntah anakta pintarlah, ntah anakta gutul, tengah jabu. Lo kap kita merawat, pandang bage. Enta bage, kam sini enggak, sada anak-anak ne. Ita, ita. Tapi anakta enggo sidampingi, enggo sibereken ilmu yang kuat, seh ku penungkunen, betat-betat dia. Sipandang ia bage sengun, lah min ia megegeh ola ia pelintak-pelintut bage. Wajar nge dipandang, pandang seda labo artina untuk motivasi nge. Labo bagi kata ne pandangi, pandangi, lain ka. Dipandang-pandang na ini ninna bage, oh, kote tu kiniteken kalak e ndari, nina. Karena ipegegehina aku kap e. Beritakendulah kita si merah enda, kerina ku manusia, ku belang-belang doni. Sada amanah. Guna man kita pe kena si perngin 10 ndai. Kok kami sinik kerina te kuagak apa kang aku? Aku kena lange gejap kita si meriah enda sendah. Ah, kami enda te kukang ndai sitik. Pandang-pandang enda kang. Macet te. Tunanda menda nggeluh. Mungkin contohna bagi Bapak Yedi. Contoh enda. Yah lah kena harga wortel ni. Tapi lo dalih. Aku tadingken Kristus. Kam. Kami ya, anak-anak. Sipeduaken si nina turang, si nina Mamre. Sada jenda bahasa ndai aku lupa la tercena aku, tapi manjar-anjar kari si ukuri. Kalak si tek, inemna pe racun, la mate, tabuk nipe nina, wakap enda, ola keri bage ban. Bage maksudku. Ai bage ka anak pertuan kari, kari enggo kam mulih kam enggo ka ketekeri api peger mau-mau. Racun pe pan la mate nge kai kuakap. Artina bahasa si enda, labo racun. Racun apalah ya, labo racun untuk diminum bage labo. Kata-kata kai pe bage, kai pe pergumulen, amempan bage. Maka keri enda bahasa si enda harus siperbaiki manjar-anjar e. Salah keri dangkal, bagi kalak Papua, kuta kami alah nungkun berenda, dangkal ningen labo ke dangkal. Baik dokter tambar. Sirup. Adi sirup anda ada kam dikocok dulu baru diminum. Minumna saja. Enggau, ibacana. Lengan dikocokna, balik-balik kena baru ke rumah sakit. Ah, emang mucuk nina, ada kam. Salah nge bage. Jadi pada salah ke maksudku. Eksasin. Batuk ia. Ini sirup ini namanya gini. Ban pekap, apa namanya, sedapna, bekas kena. Bacana. Kocok dulu sebelum minum, nama kina hana. Ih, lah akan dikocok ni. Ih, beli-beli kena mana jam ngo. Buru kerbas tena. Bage mukap se dulu salah kena serenta. Takut ni pepe la boke kain ni dike. Bage kak na pertuan dari ndu kari terus belakang rumah urus-urus ndu kuk ni na merata. Ndu bage. Maksud kami kok enda perben kai pe sialoken kita, adi kita enggo kalak erkiniteken labo kita mate. Ya, em kok kak penasen kami. Adi salah kari minggu sera di bawah pertuan tese. Adi kak penasen, aku penasen gue latih kuakap nih. Nah, jadi labo enda kari bagena maksudna ya, kari ni penina kam singkolna kam racun kaya megi. Jadi, inem pe Indri Nadah nina lau bage. Bahasa yang masuk sama kita, wala sempat kita je reban sama. Adi keterlaluan. Makana kalak si enggo erkiniteken ngasup pelawes setan enda banyak kita pagi, yakinlah kami. Pasti kami pe perdoa e, pas kam pagi e, yakin aku. Artina, miskin kam apa gelarna spontanitas, mungkin kari itotokenndu. Aku mbarenda selanga jadi serayan enda, Sukaraya, rumah mama mbarenda pernah. Ai lo bage bere-bere ini. Biang e la kak kupase ini. Waktu pelapas nama, ndai nari ini. Roto kami ini ya. Ya, jadi ning kularat ini. Ya, disuruh kalak. Lenga Permata nina, ertoto. Lawes biang ndai, rumah pe lanai berukuh-berukuh. Oh, jenari tambah nge ini teken. Jadi pagi maksudna, digune kam pagi suruh kalak bage, aku lang, ulang ka bage. Em, ka pandang-pandang ini, mana Yesus pagi, anak kena la bersih na kami gigi. Adi enggo teh kita sia, mari, ras tertoto. Yakin aku, ya, banci. Makanya pandangan anda bage maksudna. Untuk bagena pas bagi salah saat, banci pertotonya nin. Tali kalak sakit kami ah nin. Muka aja dekah. Pandang Yesus sih. La turah kiniteken kena bage. Jadi, kita setiap saat berikan bagi kuasa saat-saat tertentu, doakenlah. Jadi maka kata kam arah kami enda, kita si merah e erbelang. Bagi suruh kalak e, nindu ka, isi-isi ni kolok bagi. Cenda aku Tuhan, suruhlah. Bage me kira-kira beseda. Nah, jadi si pertangkas ras penungkunen erpalasken ogenta kai nge sebabna maka ipandang Jesus ajar-ajarna tentang upayo. Mau cekal kinitekenna. La tek enggo ras selama enda, kita pe maun-maun bage manusia kak kita. Ras kita lalap. Jadi pas ada ketika kin ndai ngasup, la kita ngasup, la ia tek angin kita. Wajar nge. Jadi enda, ola bage. Tetap si kita erpengarapen, gelahna lanai kita ipandang Jesus i bas beritaken si meriah enda. Nah, maka si peduaken perentah Yesus, laweslah, siari doni jenari beritaken berita, dua kata jenda ya, keri kita salah. Berita si mehuli. Kena berita si mehuli lah beritaken e. Mehuli. Jadi benar-benar kam berita si mehuli nge dan. Ya, makana iturusi, turiken i bas kai saja Mamre muat bagin berita si meriah. Jadi awal benana si mehuli nge lebe makana meriah. Adina la bandu meriah la mehuli. Adi berita si mehuli babandu, tentuna enggo jadi keriahen. Cuba kenndu kari mulih ku rumah. Babandu berita si la mehuli, benora rumah. Ai bapa pe, piga kalak kade pulung, dua kalak nin, lang situhuna 17. Jadi, tambah penungkunen si mbaru ndala rehna kalak. Lang taka, ye, lo beresnya, enggo jadi persoalan si mbaru. Jadi, berita si mehuli, ya, si mehuli lah. Terus kami di sepulung, 17 kalak. Rata-rata ndai kami mereken penggejapen. Berita si mehuli, rata-rata ndai kami sinik nindu kari, nunggu kam kari. Kalak kende sebenarnya berikutna kami gigi. Berita si mehuli. Itulah berita si mehuli, nggeluh me berita si meriah. Nah, karena me kekelengen Tuhan, bicara iuli-uli kami pe man kam si mbaru enda, kam si sebenarnya berita si mehuli enggo alokenndu, meriah kak enggo kami pe. Guna meriahna. Sada katata ras Mamre si pemena. Ertemna kita pulung, reh riahna nge pusuhta. Aku secara pribadi, jenda tempulung enda kam baban si suari ndai si mberat ndai. Enggo kuat senangna. Bicara empat kalak di kami, enggo ndai iyo. Susahna nge tunduh. Dan terem bagenda, reh riahna ukur. Nah, jadi si nomor enda kai nge banci, enda enggo buat begina, tenda bas tengah jabu. Nah, enda kesaksinndu. Turah sada bas Bering Sendah. lapar ndube, mbaru kami ku jenda, tatah-tatah, iudah menaken jadi pengurus enda, seh enggo bagenda, seh kai enggo panitia, beritakendu Berita Si Meriah e. Nanggo dialokenndu bage enggo ka kam terbuka, bicara lit kesalahanku, pandanglah aku. Mehuli kai. Kadang-kadang mehuli, si mehuli. Bagenda kai anakku, anakku. Kurang bagenda, kurang bagenda, si mehuli. Jadi enggo si mehuli, ya, ergia-gia Berita Si Meriah. Bicara bas kai pe pegang panitia, aku nundungi selapis suruh. Nah, ingatan terbuka, mungkin pe bagi si Mamre ndai, ngerana lebe, sampai kami si la mehuli, aku pe open lah, terbuka. Enda erkaiten nge ras minggu si lepas, kerna perlangkah. Tentuna perlangkah, bagi kata Mamre ndai, bajundu enda pe da kam idah kalak bage. Adi mbarenda, angkutenta Rogate kok ajena, tah Rogate enda tah ja. Enda Rogate enda ja megi. Kam enda kam sada Berita Si Meriah megi. Aku kuning kang, bas tere. Kitab Ende-enden sada dua telu nina. Oh. Berita Si Meriah. Melala Berita Si Meriah enda sipakeken, bas, secara calon. Adi udah kam, Berita Si Meriah ndai, bagi keleng baru jambu nggana nina keme Berita Si Meriah. Enda kira-kira, senina Mamre si kelengi Tuhan, la kita ringan ngadi meritaken Berita Si Meriah. Sipeduaken amin pe lit kegeluten kai kerina, ola kita bagi sada ajar-ajar enda. Kurang ka miskin itu kan. Sipeduaken yakinilah bahwa telu enda Berita Si Meriah mungkin kita kenta ketebuhenna, mencecek mate, erkiteken ngalemi dosa, si nandangi kita rayaken me, e maka kake ka ia nangkih ku surga. Enggo jaminna si terakhir, jenari reh me pagi ngeranaken si nggeluh ras si mate. Nari timanta e. Em Berita Si Meriah e ditek kita. Kalau mia pagi, bagi kata ndai. Cara pulung ni kita reh ndai sela ia jeda pengguamen inte. Bagaimana kira-kira tangkapenndu? Nah, percaya kita. Jenari reh mia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Jadi, terakhir, bacaan dari Filipi 4 ayat 4, bersukacitalah katawari pe. Kalau kita bersukacita enda, erbeluhna kita Berita Si Meriah. Jadi bermuncullah ayat e, beluh kita Berita Si Meriah ini. Jadi ya, cekci renta lala beluh kita beritaken Berita Si Meriah, kata kunci. Bertanglah ayat e dekam, la terban pe ngerana. Jadi na idah kita ceria, kita bersukacita, katawari pe, guna beritaken Berita Si Meriah. Enda me nina kami, bas kunu-kunu ndai kari, cuba kari sukun kami ras pendeta, bagi kita kamilah serayan, tapi kita kalak si ngeteken perpateta pagi bagi nabi-nabi si lepas enda, aku agak repot kok njawab, cuma sada kenca kesimpulanna belah ntah bukan tunduk. Kalak si mate erkiteken aku, pasti ia nggeluh. Enggo kata merga. Sada jaminen. Jadi lu perigi. Aku ka pengurus Mamre Nunggune, Mamre Klasis. Lalah begi nabi kau ku pateku, la ka keri bandu ka keri pertunun te pergi. Naik keri bulan. Tapi di sada jaminen kata mate kam erkiteken Kristus, ia nggeluh. Enda me kuakap, kata si bas sendah Tuhan si gedang rasa bas pusuhta, si beritaken bagi enda, Berita Si Meriah, khususna lebe man anak jabunta, e maka bas PA Mamre enda, jeje bas pagi wari PJJ enda, sidah me pagi ta erkurang ka Mamre 10, la ka kuta. Bujur. Bujur.